Say make God grant am heaven and the children and family wey e leave behind. Make God unite them. Make dem do all the good good thing wey the man wey dey do when dem dey for this world. So thank God for him life and we thank God for the life of him children. By the grace of God, make God grant am heaven. Old Boys Association. If you remember when we do our convention for July for school, he dey with us, and just 1 month or less than 2 months after, na him God call am say make he come back home. First of all, I thank God for everything, and I feel so sad that my dad passed away, and a very sad thing. But nevertheless, I think we still have to celebrate his life because he was a great man, was a father, a friend, an advisor, a supporter, my number one fan, the best daddy on earth. Even after death, I believe he's still the best dad on earth. He's still the best dad. It's the only chance you have. Because one day you might just wake up like it happened to me that last few months I didn't believe that my father would die today. But I'm glad I have a very good relationship with my dad. So that is my greatest happiness. I have a very good relationship with him. We spend time together. We talk a lot. We talk every day. We talk everything. Politics, life. He jokes a lot. So we talk about everything. He was a great father. Yeah, I thank all of una well well. Like, my dad was a great leader. Na papa wey e no dey rest if pikin no dey okay. Na papa wey go always answer to us if we get any problem. Even we no care that we be adult or we don reach to take care of ourselves, e go always worry about us. So I go miss am. I go miss am very very much. So now I really need to face life because before I feel say I dey look up to am. But for now, we go face am. He leave good legacy that will try us build up that legacy. Still do the one we fit still do. You wey still get parents, you no know wetin you get until you lose am. Try take care of your dad. Try dey call am every time, especially your dad and your mom. Try dey call them. Not say that they find me, no dey call them. Try dey call them. Sometimes you just be that you feel be say na only that call. Like wetin they really need from you, no be your money, no be anything. Well, I'm really overwhelmed with shock. I can't, in fact, I dey shock when I even hear say this handsome man, the man wey God bring to this world, make he come do many things, show road to people wey no sabi do good things. E pain me well well say this man go like that. Anytime this man see anybody, see me, before I even know say he dey there, na him go even call me, ah, Belinda or vice chairman. I go greet am, he go tap me for back. The man too good. Me no know how I want to explain. He too fine, he too good. Na man wey be say every man make e follow the footstep of this man. Why I talk so be say e get character, e get love, and e dey forgive. Wetin God say make we come do for this world? E dey help the poor and the needy. E no dey proud. Even though im brother na secretary to the state government, e no even take that one dey look person. Whether you be politician, whether you no be politician, you get, you no get, this man na him dey first greet person. When I hear say he die, the shock too much for my body. E pain me well well. But one thing I know, God no dey make mistake. He know why he call am make he come rest. And I believe say good people na God just dey carry this time. Anybody wey see say dey die now, go check. Dem be good good people wey get history. This man get history. Good history o, no be everybody get history. Some will say a glorious exit. Some will say the father live dey do. Some na armed robber. E dey even train armed robber. But this man own no be like that. When they say a glorious exit, he has e don exit to the bosom of God Almighty. E dey heaven. Me, I believe that one. So I wish him, I wish his soul to rest in peace. And the children that he left behind and the siblings, family, friends, may God give us the zeal to bear this painful loss. May his gentle soul rest in peace. My papa na very good man. If I say make I begin to talk, make I dey talk about wetin concern my papa, I no fit talk am finish. My papa na lovely father wey use one hand carry all him children. If he hear anything about any of him children, he no dey use am play. Na papa wey no dey use him children play, and we no dey use am play, and we go miss am well well because no papa fit be like my papa. My papa na nice man. Words no even dey enough to explain how nice and caring e dey towards me and my siblings. Till my papa die, my papa show say he like me. He show am and I know say me I like am too. I pray make God grant am eternal rest, and I know say e dey for better place. Thank you. I be the first grandchild of Pa Ogie Omorege John. My grandpapa was nice well well when he dey alive. He dey very kind, very generous, very selfless. Na person wey dey like enjoyment. He dey like, what do they call this thing again? He dey like fashion. He like to dress up. Very generous. I miss him so much. Like, I dey miss him every day. And I pray to God for eternal peace and rest. My name na Osayamo Precious Ogie Chapel. Na me be the first daughter of Mr. John Omoroge Ogie. My dad na good man, na better person be. My dad na my role model. My dad was everything to me. My dad was a father to all, not just us, the children. I will greatly miss him. Nothing wey I fit take replace my dad. I miss his early morning prayer, his calls, his checking up. I dey far from this place. E be like say me and my dad, we dey the same place. The way he take dey check up on me every 12 o'clock AM, my dad don call me. I no know wetin I take replace am, but I thank God say I fit come house and I'm able to bury him as a daughter. No be him bury any of us wey be children. So that's my greatest joy. E pain me say e no dey make see how successful I am today, and I come house. No be so I be say I go take come house, but unfortunately, I come come like this. But I still thank God for everything. I want to thank everybody that came, both far and near. My friends wey come from US, come from Lagos, I appreciate all of una. And I pray may God take una back to una destination in Jesus' name. Make una call 1 million go answer. The support wey I get, I no even know wetin I do to get am. But one thing for sure say I no still expect nothing less because my dad was a good man. And I took that after him. He's full of positive vibes. So I thank God Almighty for the successfulness of this whole burial. Tomorrow is our Thanksgiving. I know it will still end in praise. Thank you, everyone. Thank you. Thank you. And I want to specially thank my uncle. You go see this one, right? Barrister Saudio Ogie. I don't even know. I'm short of words. Uncle, thank you so much. I appreciate you. I appreciate your help and your concern. My uncle no see am say, ah, him children don dey successful, make he give us back. He still coordinate us and he still assist us in a big way. Money no dey too dey plenty o. We still need help, and he still see am say we still need help. So I thank you so much, Uncle. I pray God bless you. May his face shine upon you and your household in Jesus' name. I wish you long life. I wish you all the good things of life. You will live long for us because we are so proud of you. I'm proud of my uncle. Whenever I call him name, dem dey answer, Oge sister. So you go live long for us o. God bless you. Where you for bring, God go replace am in a thousand folds in Jesus' name. Oh, my dad na good jolly fellow. You no just wan stay around my dad. He's a sweet trouble. Let me use that word. When he's angry, he's funny. When he's happy, he's funny. So my dad is just everything. When daddy travel go Germany, and he's a disciplinarian. No, when he travel go Germany, wetin happen? How you come take dey feel when you leave am? When my dad travel go, when he travel 2 years, it was not easy, but my dad was still there. My dad na person wey be say even if you dey far, I live all the way, I live in America. It's like my dad is living with me. It's either I will post picture, he will comment, or he send his prayer, or he will call. Yeah, my dad was there 24/7. But the Benin people dey say dem dey born papa. If you get opportunity, if you born your papa, you go like. Why not? I can't even wait. My sister is pregnant. I don't want make dem born my papa o. Na me wan born my papa. If you na challenge. No, make dem no try am. Wait o, are you the eldest? Yes, I'm the senior daughter. Senior daughter, you no born am. Why? You no born am. You don't like me? Na the last born na go born am. No, which last born? Na me go born am. You sure? Yes. Oya na. Okay, Oga Ogie Omorege John. Na e be like na our papa in short, because na person wey I know very well, a man on the very good side of life. E matter no dey, he always dey advise us. Na one man wey be say contribute greatly to our own society, because every time wey he meet us, we wey be particularly youth, he always dey advise us. So the passing on come as a shock to most of us. We no even know as e take happen, but well, na God know why e happen. But for me, I know say e go dey with the Lord Jesus, because na very good man. He live him life well, he enjoy himself, he had a good time, he respected all he came across, particularly the youth. Particularly myself, each time he meet me, he always dey advise me, say make I do my job well, say make I do am with truth, make I do am with all passion. So he's a man that I continue to remember. I'm so close to the family, even his own junior brother, the SSG to the state, is also a father wey all of us still dey respect. Na my very close person when he dey alive. A very sincere and straightforward man na he be. The good ones, they too dey quick go. He pain me well well. But I know say because of the good wey he do for life, say he go dey bosom of God. And I pray that those people wey he leave behind, may God give them the strength to be able to bear the loss of Mr. John Ogie. Na good man. May God keep him till we meet to part no more. My name na Princess Habiba Oyere Oyarekua. I come from Edo State. This man wey die so, our SSG senior brother. I no really meet am one on one, but SSG twin brother, Osagona Ogie, he na my classmate for university for Ekpoma. So we dey very close. So when this senior brother dey sick, I know the time, and I know say when I dey go SSG house that time, dey go see my classmate, he go dey tell me say senior brother dey hospital. We go dey pray say, okay, make God heal am and everything. So that by the time the man come die, you know, the thing touch me, because for the first time, when be say this my classmate, I dey always feel say he na demigod because nothing dey too touch am. For the first time I see am, he come sober. Seriously, come sober. But what I go get to talk about the man be say he get better brothers. He get better brothers, seriously. And they celebrate am. And I know say if money go fit buy life, that time when he dey sick, he get brothers wey be say they for pay for that life. But na God na him sabi everything. Na God na him know why things happen. Because death na necessary end wey be say e go come. When e go come, nobody go fit escape am. And once God talk say this na your time, nothing wey we go fit do about am. Na our brother time na him reach, na him make God take am. But we thank God for the life wey he live, and we thank God for the siblings wey he leave behind, because today they celebrate am. Plenty people come from Abuja, from Lagos, from Port Harcourt, from Delta, in fact, from north, from the south, from the east, from the west. I even see one guy wey talk say he come from Canada. I come say, eh, na this brother Nigeria you come for?" He say, "Yes o." You see, when e be say you live good life, people go come. No be to celebrate you for death. No be be the matter. Say you touch people lives and you get people wey be say through you dem touch people lives. Na im make all of us come gather to celebrate this man wey die today. And we know say if Baba God dey, this man, he dey rest in the bosom of Baba God. And we pray make he rest in peace. Thank you very much. To God, say make God grant am heaven, and the children and family wey leave behind, make God unite them, make dem do all the good good thing wey the man wey dey do when he dey for this world. So thank God for him life, and thank God for the life of him children. By the grace of God, make God grant am heaven. When my father dey alive, he like education, he want make all of us go school, he dey loving, he dey caring, he dey outspoken. I fit present my papa anywhere. My father, I fit present my dad anywhere I go. I dey proud to call am my papa. Come pain me say na so e take go, but I know say him don dey rest under the bosom of the Lord. Uncle John wey dey die, just that na celebration for us because e senior all of us well well, and inside our mind we dey mourn, na pains, but e suppose go before us because na him senior us, and na jolly fellow, na man wey dey fit play with the big and the young, na man wey dey stay the top, he go come the down, come ask the down say whether the top don bring something for you since. Na man wey go dey function, dey occasion, he go wan mediate round, he go wan make sure say both the young and the old, the top and the down, they are equal level. So na man wey we go miss well well, and na uncle, he is my mother's cousin. Himself and the SSG, they be my mother cousin. We na the second cousin. So na my uncle wey I go miss well well, and na jolly fellow wey we go miss well well. We come here come celebrate because he live before us. Na make us dey celebrate. But on the other hand, we dey mourn and e dey pain us. And na person wey be say we don miss am, we go remember am because of the good legacy wey e leave behind. How e no dey underestimate anybody. E dey look everybody equal for life. Na so e life be. Well, to the children, una know say una papa na very good man. Na man wey love everybody, very kind man. So abeg, make una follow in him footstep. Make una no quarrel, make una join together, make una carry una papa legacy. You know say I see everywhere now as e full now. Na the love wey people get for una papa na e bring dem come here. Abeg, make una keep am up. God go bless una.